Dzień dobry, witamy wszystkich. Dzień dobry, z tej strony Karolina et Abel. Alors, bienvenue sur la chaîne donc Alchimie d'éveil, Alchimie du Cru. Alchemia Zdrowia. Witamy na kanale Alchemia Zdrowia. Voilà. Donc aujourd'hui ensemble, on va préparer un smoothie vert. Dzisiaj przygotujemy razem smoothie vert, Voilà. zielony shake. Donc le smoothie vert, en fait, c'est, on va dire, l'aliment de base de tous les crudivores, je dirais même presque tous les végétariens. Więc zielony smoothie jest podstawą wegetariańskiej, wegańskiej czy surowej diety. Voilà. Vous allez voir, c'est très simple à préparer et c'est un aliment complet, c'est un repas complet. Jest bardzo prosty do przygotowania, zielone smoothie są bardzo proste do przygotowania i jest to pełnowartościowy posiłek. Donc il peut remplacer votre petit déjeuner, Więc możecie nim zastąpić śniadanie votre déjeuner. albo obiad. Vous pouvez le manger même à 4 heures, le boire à 4 heures. Nawet w godzinę podwieczorku. On peut même le boire le soir aussi comme dîner. I możemy nawet nim zastąpić kolację i wypić shake zamiast kolacji. Alors, le smoothie, c'est quelque chose qui se boit avant de manger des plats complets, on va dire, voilà, plus complexes. Więc smoothie pije się przed innymi bardziej skomplikowanymi do trawienia potrawami. Voilà. Donc vous allez voir, c'est pourquoi? Parce qu'en fait, ça se digère très très facilement par rapport à d'autres aliments. Ponieważ przyswajanie zielonego smoothie i przede wszystkim owoców jest praktycznie natychmiastowe, a inne potrawy potrzebują długiego czasu, żeby zostać strawione. Et pour préparer, en fait, réaliser un smoothie, c'est assez simple, c'est des fruits, smoothie vert, c'est fruits, feuilles vertes et de l'eau, ou un liquide. Więc żeby przygotować prawidłowo zielony smoothie, mieszamy owoce z zielonymi liśćmi i woda lub coś innego, żeby dodać tekstury. Voilà, aujourd'hui on a choisi des bananes et des épinards, mais vous pouvez aussi choisir d'autres fruits. Więc dzisiaj wybraliśmy banany i szpinak, to jeden z naszych ulubionych smoothie, ale mogą być to inne owoce. Donc choisissez surtout des fruits mûrs. Więc przede wszystkim wybierzcie owoce dojrzałe. Voilà, donc aujourd'hui vous voyez on a des bananes bien jaunes avec des petits points. Więc to są banany, które są dojrzałe z kropeczkami, Voilà. Nie mają już zielonego. Voilà, ne prenez pas des bananes vertes. Więc nie używajcie zielonych bananów. Ou juste jaunes. Albo tylko żółtych, bez kropek. Voilà, pourquoi? Parce que sinon, déjà vous allez avoir un goût de fécule dedans. Więc po pierwsze będziecie mieli smak surowego ziemniaka w środku. Et en plus, c'est pas bon pour la digestion. I nie są zdrowe na trawienie, są za bardzo kwaśne. Donc, dans le smoothie vert, vous allez voir, on n'a pas besoin de rajouter d'oléagineux, donc des huiles ou autre chose de ce genre. Więc z owocami w smoothie nie mieszamy tłustych rzeczy, tak jak oleje, migdały, awokado i tego typu sprawy. Voilà, donc ça c'est, on va dire, l'un des smoothies les plus simples à réaliser. Więc ten smoothie, który Wam dzisiaj pokażemy, to jeden z najprostszych, jaki można zrobić. D'accord. Et avec le temps, vous allez voir, on fera des smoothies un peu plus élaborés, mais vous allez le voir sur la chaîne. Więc z czasem pokażemy Wam inne smoothie, bardziej rozbudowane. Dzisiaj pierwszy podstawowy, no i zobaczycie to później na naszym kanale. Donc ce qui est bien en fait dans le smoothie, c'est que vous pouvez le préparer et l'emmener avec vous partout où vous allez. C'est vraiment très pratique. To jest również bardzo praktyczne, bo zielony smoothie możecie przygotować wcześniej i zabrać ze sobą w słoiku, w kontenerze, w butelce na później. Donc il vous faut juste un récipient pour pouvoir l'emmener avec vous. Więc potrzebujecie tylko jakiegoś kontenera, żeby go ze sobą zabrać. Donc, przynajmniej litrowy. pour réaliser un smoothie, Więc
żeby zrealizować nasz smoothie. En plus des fruits et des feuilles vertes et du liquide. Więc plus banany, szpinak i woda. Il vous faut un bon blender. Trzeba mieć dobry blender. Voilà, pourquoi? Parce que en fait, si vous avez un bon blender, d'accord, il va pouvoir mixer et ça va être beaucoup plus facilement digeste et beaucoup plus facilement assimilable. Więc jeśli wasz blender jest rzeczywiście mocny, ma mocny motor, wasz smoothie będzie kremowy i będzie bardziej łatwy do przyswojenia. D'accord. Donc la texture est importante dans un smoothie. Tekstura jest ważna w smoothie. Surtout par exemple pour les gens qui ont des soucis de digestion, plus le smoothie il est lisse, mieux ils vont facilement assimiler les choses facilement. Więc przede wszystkim dla osób, które mają problemy trawienne, im bardziej smoothie jest kremowy i ma teksturę dobrze zmiksowaną, tym łatwiej go przyswajamy. Donc on va préparer notre smoothie. Więc przygotujemy nasz smoothie. Donc on va commencer par, bien sûr, des épinards. Więc zaczynamy naszą miską szpinaku. Voilà, il faut une bonne poignée d'épinards. Więc dobrą miseczkę szpinaku. Si vous n'avez pas d'épinards, jeśli nie macie szpinaku, vous pouvez utiliser de la mâche. Więc może być to roszponka, nie rukola, ale roszponka. Voilà, vous pouvez utiliser aussi de la salade. Sałata. Et pas de chou. Voilà. Raczej unikajcie wszystkiego, co jest kapuściane i ostre. Voilà, parce que c'est pas bon du tout. Bo to nie ma dobrego smaku. Donc commencez par les salades et la mâche ou les épinards, c'est ce qu'il y a de plus simple et de plus doux. Więc wszystko to, co jest najprostsze i najdelikatniejsze w smaku, najsmaczniejsze, to szpinaki, sałaty i roszponki. Donc on va rajouter nos bananes. Więc wrzucamy banany. Alors le smoothie que je suis en train de vous préparer, c'est un smoothie comme moi je le fais. Więc smoothie, który Wam dzisiaj pokazuję, to jest mój codzienny smoothie, który ja jadam. Donc en fait c'est une portion pour moi. To jest jedna porcja dla mnie. Ce n'est pas une portion pour Carolina et moi, c'est une portion que pour moi. Więc to nie jest porcja dla nas dwóch, to jest porcja dla mnie samego. Donc elle va partager avec moi mon smoothie. Więc już tylko spróbuję, będę miała prawo tylko spróbować. Et c'est un smoothie que je mange, que je bois tous les jours en fait. Więc to jest smoothie, który piję codziennie. Donc plusieurs fois par jour. Czasami kilka razy dziennie. Voilà. Donc là je mets 6 bananes dedans. Więc wkładam 6 bananów. En général je mets 6 bananes, voire 7. Ça dépend si elles sont petites. Generalnie wkładam około 6 bananów, czasem 7, jeżeli są mniejsze. Alors, pourquoi je mets autant de bananes? Parce que, comme je vous ai expliqué au début, c'est un repas. Więc dlaczego wkładam aż tyle bananów? I to nie jest aż tak dużo, a można dać więcej. Dlatego, że to ma być mój posiłek. Parce que ce sont les bananes qui vont apporter des calories. Bo to suffisante. Banany nam dostarczą kalorii wystarczających. Donc ne soyez pas effrayés par les quantités de bananes, c'est normal. Więc nie bójcie się ilości bananów, to jest normalne. Voilà, dans l'alimentation vivante, c'est ça. Ce sont les quantités qui vont justement apporter beaucoup de calories à ce niveau-là. Więc w witariańskim jedzeniu czy wegańskim ilości są dużo większe niż w normalnej kuchni. Dlatego, że to właśnie owoce dostarczą nam przede wszystkim kalorii. Mais au début, vous pouvez commencer par exemple par 3 bananes pour commencer déjà. Ça vous permet de vous habituer avec un smoothie. Ale możecie zacząć na przykład z 3 bananami i przyzwyczaić się do picia smoothie. Mais avec le temps, il faut vraiment augmenter les quantités si vous voulez vraiment faire un repas. Ale żeby to był posiłek, wystarczający posiłek, naprawdę trzeba ich dać więcej. Voilà, si vous faites un smoothie avec 2 bananes et vous vous dites on va tenir la matinée, vous n'arriverez pas parce que vous allez manquer de calories avec le temps et vous allez voir, vous allez être très fatigué. Więc jeżeli jecie tylko 2 banany rano na śniadanie, to nie zadziała i nie będziecie mogli wytrzymać nawet kilku godzin, bo po prostu będzie Wam brakować kalorii. Donc, comme je vous ai dit, feuilles vertes, bananes et on va rajouter de l'eau. Zielone liście, banany i dodajemy jakiegoś płynu.
On peut juste mettre que de l'eau. Więc możemy dać tylko wody. Mais j'aime bien mettre moi de l'eau de coco aussi. Ja bardzo lubię dodawać wodę kokosową, mieszankę obydwu. Daje lepszy smak. Ou on peut mettre que de l'eau de coco ou de l'eau. Donc en fait, ça dépend d'où vous allez voir. Mais moi, j'aime bien mettre... Możemy dać tylko wodę kokosową albo tylko wodę. Ja lubię pomieszać dwa. Alors, dans un smoothie vert, on ne rajoute pas, on ne remplace pas le lait par l'eau. Attention. L'eau par le lait. Więc w smoothie nie dajemy surtout de l'argine, mais on peut mettre lait de lait. Oui, mais de lait, pas de lait de vache. Ah oui. Donc nie dodajemy mleka krowiego, czy migdałowego, czy innego. To nie będzie w ogóle trawienne. Voilà, vous pouvez mettre du lait de riz par exemple. Ale możemy użyć mleka słodkie, beztłuszczowe, czyli na przykład ryżowe albo owsiane. Voilà, mais plutôt les laits végétaux. I przede wszystkim roślinne, a nie zwierzęce. Et pas d'huile surtout. I przede wszystkim nie oleje. On va mixer. Więc miksujemy. Voilà, c'est prêt. Gotowy. On va goûter notre smoothie. Więc spróbujemy nasz smoothie. Carolina. I Abel. Z wodą kokosową jest doskonały. Ja chciałam tylko dodać, że smak smoothie zależy bardzo od Waszych bananów, więc szukajcie dobrych bananów i pozwólcie im dojrzeć w temperaturze pokojowej. Il n'y a rien à dire. Essayez à la maison, vraiment. Spróbujcie w domu. Spodoba Wam się. Donc, Więc skończymy spokojnie smoothie. je précise bien que pour réussir un bon smoothie, il faut vraiment un bon appareil, un bon blender. C'est important. Więc żeby mieć naprawdę dobry smoothie, potrzebny jest dobry blender. Et vous allez voir que voilà, il faut aussi des bons fruits, des fruits I mûrs. dobre owoce. Voilà. Et vous allez voir qu'avec le temps, on va vous présenter pas seulement des smoothies, mais il y aura d'autres choses qu'on va utiliser avec le blender. Donc c'est pour ça qu'on dit que c'est hyper important d'avoir un bon blender. Więc później pokażemy Wam również inne przepisy z użyciem blendera z czasem i zdacie sobie sprawę, że to jest właśnie aparat, który jest najbardziej potrzebny w kuchni i przydatny. Et on fera plus tard en fait une comparaison des différents appareils qu'il y a sur le commerce et que vous pouvez procurer. Cher, pas cher, ça dépendra de votre budget. On va vous donner vraiment une palette de blender. On va vous présenter une palette de blender. Więc z czasem Wam również pokażemy różne blendery, jakie są dostępne na rynku. Znamy je dobrze i rzeczywiście są różne opcje na każdy budżet. I mamy dużo doświadczenia w tym kierunku, więc spróbujemy Wam polecić najlepsze rzeczy, które można dzisiaj znaleźć. Donc, merci d'avoir regardé cette vidéo. Dziękujemy, jeśli obejrzeliście nasze wideo. À très vite sur notre chaîne. Więc do zobaczenia bardzo wkrótce na naszym kanale. Avec Carolina. Z Karoliną. Et Abel. I z Ablem. Papa. Pa, pa.